baš naporan dan. Ali i lep. Nego, Ljiljana, da porazgovaramo malo ozbiljno. Šta si ti odlučila? Jel ostaješ ovdje? Ne znam, Duško, mislim da sam suviše mlada da bih se ovde zakopala. Trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Hajde, Snajke, i razmisli. Ajde. Acika. Ajde. Evo, Lazaru. Ajde i sretan put. Ja više nemam šta da tražim tamo. Dovoljno sam zaradio da mogu, ako bude sve u redu kako su obećali, ovdje da investiram, da radim i da lepo živim. Da svi lepo živimo. Pa na kraju krajeva, zašto smo Ljiljana napravili kuću ovdje? Tata, ja bi ostao. Duško, dogovorili smo se da o tome ne pričamo pred detetom. Pusti me da još malo razmislim, molim te.
naše igrarije, varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Ova varoš sad, to je mali grad, ima čuda svoja. Koja? Varošarije, varošarije, to su naše igrarije, varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Prokuplje je mesto fino, tu se pravi dobro vino i svaka je ženska fina kao da je od tog vina. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije, varošarije, varošarije, to su naše igrarije. To je varoš, dakle, sve sama finoća, slatko pravi fabrika kandiranog voća. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije, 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 varošarije, varošarije, to su naše igrarije.